Genesis a ngan 27 relnak 22nak. Jakob nih khan a pa cu a hei naih i a pa nih cun a rak tongh i na aw cu Jakob aw a si ṭung, na ban cu Esau ban a si ṭung tiah a ti. Hmun hnihnak Galati a ngan pathum a hme 29nak. Galati a ngan pathum relnak 29. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si. Ka van nolh ṭhan lai. Cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ningin rocotu nan si. Le tuzing ah ka hin thawngṭha tawi fiannak tein van chim ka duhmi cu Jakob tuanbia le Esau, Jakob le Esau tuanbia hi ka hopoh nih kan hei theih ciomi si tikah hin tampi ka chim ti lai lo. Natein a herhnak zawn te ahcun an tuanbia hi ka van lut te ko lai. Le tuzing ah tlangpin chim ka duhmi cu zeitindah milihchim Jakob nih hin a pa thluachuahnak hi zeitindah a co ning si timi le zeitindah mi hrokhrawl a si komi, mi ṭhalo a simi, mi lihchim Jakob hi zei ruang set ah dah Pathian nih a thim hnga timi kha tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si. Zeiruangah Pathian nih Jakob hi a thim deuh i zeiruangah dah Esau hi a thim lo? Thlarau lei in kan zoh ahcun Pathian nih Esau nakin Jakob kha a thim deuh ve. Taksa lei in kan zoh ahcun hringtu a pa nih Esau nakin oh, Jakob nakin Esau kha a thim ve. Pathian planning le minung planning a hei khah lo ning mu. Hi hna unau tuanbia kan van hmuh khawh. Pathian nih Abraham hi Genesis a ngan 12 ah khan Pathian nih Abraham cu a kawh. Le Abraham he Pathian nih biakamnak Abraham sinah Pathian nih a ser. Cu Pathian nih Abraham sinah biakamnak a sermi cu Genesis a ngan 12 pakhat pahnihnak ah ṭha tein nan rel ahcun a pakhatnak ah ram kan pek lai, a pahnihnak ah tefa tampi kan pek lai, a pathumnak ah thluachuahnak kan pek lai, a palinak ah kan umpi zungzal lai timi kha Abraham nih Pathian cu a zumh caah Pathian nih Abraham sinah biakamnak cu cuticun a ser. Abraham cu van thi fapa a ngei, Isaac a van ngei. A fapa Isaac sin zongah Pathian nih a pa Abraham sinah a rak kamhmi biakamnak kha Pathian nih a nolh ṭhan i cuticun biakamnak kha Pathian nih ram kan pek lai, tefa tampi kan pek lai, thluachuahnak kan pek lai, kan umpi zungzal lai tiah Isaac a fapa sin zongah khan a nolh ṭhan. Isaac zong nih cun Jacob le Esau kha a ngeih ve hna. Hi hna pahnih ah hin Pathian nih Esau kha thim loin Jacob tu kha a thim i Jacob zong a kamh bak vemi cu na pupa hna sinah ka rak kamh bantukin ram kan pek lai, tefa tampi kan pek lai, thluachuahnak kan pek lai, kan umpi zungzal lai tiin khan Pathian nih Jacob kha a kamh ve a donghnak ah khan cun mu. Genesis a ngan 25 21 nak ah khan Isak nupi a simi Rebekah cu fa a ngei kho lo. Fa a ngeih khawh lo tikah Isaac nih a vapa nih thla a campiak i fa a van ngei kho. Natein fa a ngeih tikah khan faphir a hrin tik hna ah cu faphir hna cu a nu paw chungah khan pakhat le pakhat kha an i lam lemang an i chuih lemang tikah khan a cel lo tuk tikah Pathian sinah Rebekah kha a vuivai. Mah a vuivai tikah Pathian nih Rebekah a timi cu na chungah hin miphun pahnih an um. A ra laimi miphun pahnih na hrin hna pakhat kha a ṭhawng deuh lai i upa deuh kha ngakchia deuh upa deuh nih a ngakchia deuh kha a rianh lai tiah a ti hna. Pathian nih hin a nu pawchung hrimhrim tein a rak thleidan cang hna i a rak thim cang hna. Pakhat cu Pathian biakam ningin thimmi, pakhat cu biakam, Pathian biakam ningin thimmi a si lo. Esau cu a pa nih a dawt deuh ve, zeiruangah sa a kah piak deuh, sa a kah piak, rawl a chumh piak tawn. Jacob hi a nu sin deuh a ṭhangmi si tikah a nu nih hin a dawt deuh ve. Taksa lei in cun Isaac nih hin Esau hi a thim deuh i thluachuah pek a duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun Jacob hi a thim deuh ve i thluachuah pek a duh i a pupa hna a rak kamhmi biakam ningin biakamnak in khan zei kan ti la vawlei hi thluachuah pek kha a duh ve tikah Jacob kha a thim. Asinatein tuanbia kan hmuhmi cu khi hna unau tuanbia kan hmuhmi cu Isaac nih khan Pathian thluachuah lawng a co lawng si loin hringtu a pa thluachuahnak zong kha a co ṭhiamṭhiam Isaac nih. Cucu zeitindah Isaac milichim pa nih hringtu a pa thluachuah zeitindah a co ti ahcun a nu Rebekah nih a bawmhnak thawngin Jacob nih a pa Isaac thluachuahnak zong kha a co. Cu tikah kha tuanbia Esau le Jacob tuanbia kan rel tikah Jacob nih hringtu a pa thluachuah a hmuh ning hi kan zoh tikah thil phun li kan hmuh khomi um. A pakhatnak cu zeitindah a si tiah cun Genesis a ngan 27 nak ah khan a pa Isak nih cun a thawh i Esau kha mu ka tar i ka thi cam cang lai cucaah cun na hriam na li na hriamnam le na li le na thal kha i lak hna law ram va vai law sa, sa va ka kah piak cun ka chuan piak law rak ka pe ka ei lai i ka thih hlan ah ka thluachuahnak hmanung bik cu kan pek lai a ti. Kha a pakhatnak ah kan theih dingmi cu hi Isaac a pa Isaac thluachuah conak dingah hin a pakhatnak ah zeidah tuah dingmi si ti ahcun rianṭuannak in co dingmi thluachuahnak pakhat a si. Cu Esau le a pa bia an i ruahmi cu a nu nih a theih tikah a fapa hniang deuh kha Pathian thimmi si ti theih tikah khan a thinphang i a dawt deuhmi a fapa Jacob kha thluachuah co ve seh ti a duh tikah a nu nih cun a rianrannak in thawngpang cu Jacob sinah khan atu a ra lai dingmi tlawmpal ah a van chimh lai. Le a pakhatnak ah a pa Isaac thluachuah hmuh khawhnak dingah cun ṭuan dingmi rianṭuan dingmi thawng lawnglawng in co dingmi thluachuahnak a si pakhatnak ah. A pahnihnak ah a tanglei ah khan cucaah cun a nu nih Jacob sinah a hei chimh ṭhanmi mu a zapi te khan a biapinak lawng ka lak tikah khan van ka theihthiam mu law cucaah cun ka fapa ka bia hi ngai law kan chimh ning paoh in tuah meheh run lakah khan va kal law meheh no a thaumi pahnih in va ka lakpiak cun ka chuan hna lai i na pa i a duhmi rawl ah khan ka ser hna lai na pa cu na hei chanh lai i a ei lai i a thih hlanah thluachuahnak cu thluachuahnak kha an pek lai. A pahnihnak kan hmuh khawhmi cu Jacob milihchim pa nih hin hringtu a pa thluachuah a co khawhnak dingah a tuah dingmi cu zeidah si ti ahcun Rebekah timhtuahnak le Rebekah rianfialnak kha a zulh i a tuah hau. Hringtu a pa nih a duh bikmi rawl a theitu cu Esau nak hmanh in a theitu cu hodah si ti ahcun a nupi nu a simi Rebekah kha a si. Mah tikah Rebekah nih a fialmi cu khah va kal law meheh va that law na pa i a duhmi rawl a hngaltu cu keimah hi ka si. Mah caah cun na pa duh ning tein rawl cu ka chuan lai i na pa cu na va pek lai i cuticun na pa nih thluachuahnak cu an pek lai. Khakha a pahnihnak. Ka van nolh ṭhan lai pakhatnak ah a pa thluachuah conak ding ah cun rianṭuannak in a pahnihnak ah Rebekah timhtuahnak le Rebekah fialnak kha a zulh ahcun cuticun thluachuahnak kha a co dingmi si. Cun a pathumnak ah Jacob kha a thinphang. Zeiruang dah a thinphan ti ahcun sihmanhsehlaw Jacob nih cun a nu cu Esau cu mihmul ruh a si i kei cu micuar nal ka si kha na hngalh. Ka pa nih ka tawng, ka tawng sual sehlaw ka thlen kha a hngalh lai. Cucaah cun thluachuahnak cu chim loin chiatserhnak tu kha ka cungah kaa tlunter, kaa tlunter sual hnga maw a ti. A nu nih cun ka fapa na cung i chiatserhnak cu na tlunter sual ah na tlunter sual a si le cu chiatserhnak cu keimah cung tu ah tlung ko seh ka chim bang in va tuah ko a ti. A nu nih cuticun rian a fial tikah Jacob nih a phan ngaingaimi pakhat cu ka pa nih hin a ka thlen timi thei sual sehlaw ka pa nih hin thluachuahnak pektu cu chim loin chiatnak pe chiatserh pe chiatserh pe ka ton ko lai cu mah caah cun ka ngamh deuh lo ti kha Jacob nih khan a nu cu a chimh. Natein a nu nih a tang le a peh ṭhanmi cu ka fapa va kal ko na pa nih an theih sual hmanh si le a chiat an serh sual hmanh si le na pa chiatserhnak vialte cu keimah nih ka lak ko lai ti keimah nih ka inn lai mah caah cun keimah nih kan fial bang hin va kal law va tuah ko a ti. Jacob cu thinphannak in a khat. A pa chiatsernak ka co sual lai timi kha lungretheihnak in a khat. Sihmanhsehlaw a nu biakamnak nih khan ralṭhatnak a pek ṭhan. Zeiruangah chiatsernak a tlun sual ahcun na pa nih chiatsernak ahcun na pa chiatsernak kha nangmah tu nih si loin keimah tu nih ka lak lai. Mah caah cun va kal law kan fial bang hin va tuah ko tiah khan a ti. Mah caah cun a pathumnak ah kan hngalh khawhmi cu Jacob thinphannak le Rebekah biakamnak kha kan hmuh khawh. Mah kha a pathumnak. A palinak ah a tang verse ah khan cun Rebekah nih Esau thil ṭha ṭha bikbik an inn chung i a chiahmi kha aa lak hna i Jacob kha a eihter hna. Meheh phaw cu Jacob kut le a hmual ah a hmul a um lonak ah a hawng ah khan a benh hna. Cun thaw ngaingai in a chuanmi rawl le changreu a serpiak i a pek. Isaac nih Jakob cu Isaac nih Jakob cu rak ka naih deuh law ka tawng kan tawng tuah lai. Ka fapa Esau na si taktak maw si taktak lo a ti. Jakob nih khan a pa cu hei naih i a pa nih cun a rak tongh i na aw cu Jakob aw a si ṭung, na ban cu Esau ban a si ṭung a ti. A palinak ah Jakob nih a pa thluachuah a hmuh khawhnak dingah a nu he an tuahmi thil cu zeidah si ti ahcun Esau thilthuam ṭha bikbik in i thuamhnak in khan a si. A nu nih Esau thilthuam sawsawh hmanh khi a la lo. I thau i thau ti ngai cu Esau thil ṭha bikbik kha a nu nih a lak i a nu nih Jakob cu a thuamh. Jakob cu a thuamh i cuticun Jakob nih cun Esau thilthuam hmangin a pa cu a va fuh i a pa sinah cun a va kal i a pa nih cun a kut a tongh, a ban a tongh tikah khan a khuaruah a har tuk. Na ban kan tong ah le Esau ban a si ṭung, na aw le Jakob ban a si ṭung tiah khan a pa zong cu awlokchong in a um. Zia nan ni em cu. Le Esau thilthuam hmangin thilthuam ṭha bikbik hmangin cuticun Jakob nih a pa sinah thluachuahnak cu a co. Le pakhatnak ah Jakob nih a pa sin i thluachuah a hmuh ning cu pakhatnak ah hmuh khawhnak ding ahcun rianṭuannak kha aa tel. Cu rianṭuannak cu a nu Rebekah thawngin a nu nih a ṭuanpiak i cuticun a nu timhtuahnak le a nu fialnak a zulhnak thawngin cuticun thinphannak in khat hmanh sehlaw Rebekah biakamnak, Rebekah nih na pa chiatsernak cu keimah nih ka in ko lai timi a zumhnak thawngin le cun Esau thilthuam ṭha bikbik aa hruknak thawngin khan a pa sinah cun a va kal tikah a pa nih cun cuticun Esau ah a ruah tikah khan a pa nih cun thluachuahnak kha Jakob cu a pek. Esau thilthuam hmang in mu thluachuahnak cu Jakob nih khan a co. Natein Esau nih Jakob nih a ka thlen timi kha a theih tikah khan Esau cu a thin khi a hang ngaingai. A thin a han tikah khan a nu Rebekah nih a theih. A nu Rebekah nih a theih tikah Jakob kha zaam a fial. Le Jakob cu a ṭa Rebekah i a ṭa Laban sinah zaam dingah khan aa thawh i Beersheba in an umnak Beersheba khua in khan Haran khua khan a kal. Natein cu Haran khua a kal lio ah khan a mang ah Pathian nih vision a pek. Pathian nih bia a ruah. Le cu a mang ah cun vancungmi pawl an kai le an ṭum kha Jakob nih cun a hmuh. Le mah ah mah zan a mang a manh lio ah cun Pathian nih Jakob sinah remind a pek ṭhanmi cu kan umpi zungzal lai timi a pupa hna sin i a rak kamhmi biakamnak kha Pathian nih Jakob cu a kamh ṭhan. Atu na ihnak ram hi nangmah le na tefa kan pek lai. Na tefa cu an tam tuk lai caah vawlei dip bantuk an si lai. Cun thluachuahnak nangmah thawng vawlei cung nih thluachuahnak an co lai. Cun kan umpi zungzal lai timi kha a thar in Pathian nih Jakob kha a van kamh ṭhan. Jakob amah pumpak minung sinak ahcun Jakob cu miṭha a si maw ti cun miṭha a si lo, mi lihchim a si, misual a si ko natein Pathian biakam ningin Pathian biakam ningin thimmi a si caah Pathian nih amah lei kap in misual si hmanhsehlaw Jakob cu Pathian nih khan amah rocotu dingah thluachuah hmutu dingah Pathian nih khan a thim ṭhiamṭhiamnak kha si ko. Tuzing hi ka tluang pah lo eh. Second Korin cakuat pahnihnak a ngan pakhat a hme 22 ah khan a Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan chung kan chungah a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan caah khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a khenh. Na hika zong hin hi Bible cang hin zong dah ka van chim ti ahcun nang le kei zong hi Jacob bantukin miṭha cu kan si lo natein misual cu kan si ko misual kan si ko natein Jacob bantukin Pathian biakam thar ah Pathian biakam chungah thim vemi kawh vemi khamh vemi kan si tikah hin nangmah le keimah cu misual kan hei si ko misual kan hei si ko na tein cuticun Pathian nih khan kan lung chungah khan Thiang Thlarau khi a kan pek ve. Jacob zong kha a ṭa sin a u sin a zam hnu ah lungrethei ngai in a um ko na tein a lungretheih caan ah Pathian nih thimmi a sinak Pathian nih umpinak kha zei ka ti la remind a tuah bantuk khin kan nih zong misual hei si ko hmanh u si law Pathian nih nifatin te kan nunnak ah hin Thiang Thlarau in thimmi kan sinak dawtmi kan sinak kha a kan pek. Zeiruangah ti ahcun a fapa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a kan khamhnak thawngin khan a si cu mu. Kha a pakhatnak ah Isak nih Isak thluachuah cu tuahnak thawngin co dingmi thluachuah a si. Le hika zawn ah hin van pehtlaih ka hei duh ngaimi pakhat cu Pathian khamhnak kan timi zong hi Jesuh Khrih rianṭuannak thawng lawng in le Jesuh Khrih tuahnak thawng lawng in dang le kei nih kan co dingmi cu si. Rom a ngan pathum a hme 23 24 nak ah zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlenhtu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek i amah nih cun Pathian he a kan remter. Kanmah le kap in cun miṭhalo kan si, misual kan si, zeihmanh thil ṭha kan tuah kho lo na tein Rebekah nih a fapa thluachuah a hmuh khawhnak dingah Rebekah nih a timhtuah timhtuahnak a ngeihmi vialte a fapa Jakob nih aa rinh bantukin thluachuah a hmuh bantukin nang le kei zong nih hin Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein a kan pek caah Pathian nih cun remnak kan hmuhnak kha a point khanak ah van langhter ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah Isak zong nih Rebekah timhtuahnak le Rebekah rianfialnak aa rinh bantukin Pathian khamhnak a hmuh bantukin zumtu nang le kei zong nih Fapa Jesuh Khrih timhtuahnak le Fapa Jesuh Khrih nih a tuah ciami kan zumhnak thawngin Pathian thluachuah cotu kan si ve. Kanmah le kam cun misual kan si hme teh, miṭhalo kan si hme teh, natein Jesuh Khrih, Fapa Jesuh Khrih nih a tuahnak thawngin kan zumhnak thawng te kan ritnak thawngin Pathian Pa Pathian thluachuah a cotu Pa Pathian ro cotu kha kan si kho ve. Hebrew a ngan pakua a hme 12nak ah Khrih nih thlam chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah cun a va lut tikah sorry Hmun thiang bik chungah cun a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thisen, meheh thisen aa put lo, amah thil theng te kha aa put i khamhnak cu a kan serpiak. Fapa Jesuh Khrih nih cawfa thisen si loin meheh thisen zong si loin amah thisen theng te kha aa put i khamhnak cu cuticun a kan serpiak ve. Jakob nih Rebekah timhtuahnak le Rebekah rianfialnak a zumhnak thawngin hei ti ko sih a ngeihnak thawngin a pa thluachuah a co bantukin nang le kei zong nih hi Jesuh Khrih nih a kan serpiakmi khamhnak hi kan zumhnak thawngin kan i rimhnak thawngin nang le kei zong thluachuah cotu kan sinak Pathian ro cotu kan sinak kha a pahnihnak ah point hnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah Jakob kha ṭihnak in a khat, thinphannak in a khat, asinatein Rebekah nih bia a kamh i Rebekah biakamnak kha a zumh ṭhan tikah cu thinphannak a khat ko natein hnangamnak in a khat ṭhan. Na pa nih chiat an serh sual si, a si hmanh si le keimah nih cu na pa chiatsernak vialte cu kaa lak ko lai ti. Le zumtu nang le kei zong hi a ngai ti cun sual in hrinmi kan si caah Pathian thinhunnak le Pathian chiatserhnak vialte kan co dingmi hi Zeiruangah dah kan co lo ti cun Fapa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiaknak thawngin Fapa Jesuh Khrih nih cu chiatserhnak aa laknak thawngin nang le kei zong cu cu ruang te ahcun hnangamnak le luatnak kan hmuhnak cu si cu mu. Galati a ngan pathum a hme hlei thumnak ah sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi a cannak thawng khan a si. A si i chiatserhmi a hun i can cu Cathiang nih thingkung chung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Le kannih zong hi Jesuh Khrih tuahpiaknak Jesuh Khrih zum hlah usih law chiatserhnak a ing dingmi Pathian hmaika hmanh ah khin a dir ngam dingmi minung khi kan si lo. Thinphannak in a khat dingmi kan si ko natein Rebekah nih Jakob sin an thinphang hlah na pa chiatserhnak vialte cu keimah nih ka tuah lai tiah biakamnak kha promise a pekmi thawngin Jakob nih hnangamnak lungdaihnak a hmuh bantukin khan kannih zong hi chiatsernak kan ton dingmi Pa Pathian sinin kan ton dingmi chiatsernak thinhannak vialte zong kha Jesuh Khrih nih kanmah nih in loin amah nih a kan in piaknak thawngin nang le kei hi miluat kan sinak kha hi hna nufa tuanbia in a pathumnak ah van langhter ka duhmi si. A palinak ah zeitindah Jakob nih a pa thluachuahnak cu a co timi cu ka van chim cang bantukin Esau thilthuam ṭha bikbik a nu nih a hruknak thawng khan thluachuahnak cu a co. Le kan nih zong nih Pathian sinah remnak kan hmuhnak thawng Pathian thluachuah cotu kan sinak thawng cu Fapa Jesuh Khrih nih nun thar a kan peknak thawngin Thiang Thlarau a kan peknak thawngin Thlarau in hrin kan sinak thawngin Jesuh Khrih thilthuam a kan thuamhnak thawngin Pathian nih a kan zoh tikah hin kan ban hi cu Esau ban khi si ko hmanh selaw kan aw hi cu Jakob aw khi si ko hmanh selaw cu Khrih thuam kan i thuam ruangah hin kan sual tuk ko natein kan ṭha lo tuk natein Khrih i a thuam kan i hrukmi ruangah hin Pathian nih hin a kan khamhnak Pathian nih Pathian le kanmah remnak kan hmuhnak Pathian nih thluachuah a kan peknak cu si. Cucaah Paul nih Galati a ngan pathum a hme 26nak ah Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih chungah tipil nan in i Khrih nunnak in nan i thuam. Khrih nunnak in nan i thuam. Le hei chim ka duhmi cu zumtu nang le kei zong hi nihin ni ah Khrih ah hrintharmi minung kan si lo i Khrih chungah tipil a ingmi kan si lo i Khrih nunnak in aa thuammi kan si lo chung paoh hi cu phundang kan chim ahcun Jakob nih Esau thilthuam aa thuam lo ahcun a pa thluachuahnak kha a hmuhnak ding khi pakhat hmanh um lo. Cu ve bantuk nang le kei zong hi Khrih nih a kan pekmi Khrih nunnak, Khrih thilthuam kan i thuam lo paoh hin cun Pa Pathian hmaiah hin ahohmanh a chuak a chuak ngam dingmi thluachuah zong a hmu kho dingmi kan um lo. Rebekah nih Esau thil ṭha thuam ṭha bikbik in Isak cu a thuamh bantuk Jakob cu a thuamh bantukin nang le kei zong hi Pathian nih Jesuh Khrih thil thuam in a kan thuamh ruangah rocotu kan sinak cu si. Cucaah Galati a ngan pathum 29 nak ah cucaah Khrih ta nan si ahcun Abraham tefa nan si i Pathian biakam ning in rocotu nan si. Cucaah Pathian biakam ning in hrintharmi zumtu kan si i Khrih nih a kan tuahpiak ciami kan i rinh i kan zumh ahcun kanmah lei kap in khin Jakob bantukin miṭhalo, misual, thluachuah hmuh awk hmanh aa tlak lomi va si ko hmanh u sih law Pathian nih Jakob cu a biakamnak chungah a thimmi a biakamnak chungah a umter caah cuticun Pathian nih a sual tuk ko buin thluachuahnak a pek bantukin rocotu ah a ser bantukin nang le kei zong nih hin hi hna pa pa farual tuanbia ah kan hmuh khawhmi cu misual kan si ko kan si ko bu zongah Pathian biakam ning in hrinmi Pathian biakamnak chungah ummi kan si ahcun Abraham tefa kan si i biakam ning in rocotu kan si. Mah caah cun tuzing ah hin hi vial lawng si rih ko seh. A tawinak in chim kan duhmi hna cu Pathian biakam ning in hrinmi na si maw? Pathian biakam ning in rocotu na si maw? Nangmah bantukin Esau thilthuam naa thuamh ve lo hlan chung hi cu Pathian mithmuh ah hin Pathian ral na si peng ko. Natein Pathian nih an pekmi Khrih thilthuam in aa thuammi na si ahcun biakam ning in Khrih rocotu na si lai timi kha tawinak tein van chim kan duh hna. Ka lawm.